baru aja pesan makanan dari online dan ini tuh namanya Sang Candu. Aku beli ini di daerah Bebarsari Jogja dan aku beli yang varian keju matcha susu. Nanti aku cantumin, ini murah banget dari harga 33.000. Jadi kayak aku cuma bayar 19.000. Ini menurut aku ini isinya banyak banget, mungkin sekitar 19 atau 20 piece. Kejunya banyak banget. Kalian bisa lihat, terus ada matchanya, ada susunya juga. Kita coba pisangnya. Jadi pisangnya itu dibikin bentukan bulat-bulat gini. Kita coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini enak, masih anget. Jadi rasanya pisangnya nggak terlalu manis. Terus ada keju jadi bikin kayak asin. Terus matchanya juga nggak yang manis banget. Jadi nggak bikin enak. Menurut aku ini enak sih. Posisi Jogja kan lagi sering hujan kan. Kita harus beli makanan yang hangat-hangat kayak gini. Kayaknya akan banget. Kayaknya ini akan jadi favorit aku deh. Aku tuh pecinta pisang goreng. Dan ini pisangnya tuh yang beneran dihalusin terus dibikin bulat terus digoreng. Ya nggak bulat banget sih, tapi kayak inilah bentukannya. Nih. Ibunya sebanyak itu. Hmm. Kalian kalau di Jogja lagi banget beli pisang candu. Ini enak. Harganya murah. Kalian nggak bakal nyesel. Aku bakal cantumin link biar lebih murah dari food online. Kan bisa dapat lebih murah. Tapi ini enak.